Фарнӕн базурӕт аргъон фарн. Йесо Чырыстийы ныххӕсгӕнӕг уӕд. Абон та диссаджы къӕвдаджын бон у. Хуыцау та нын диссаджы бон рарвыста. Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, мӕ зӕрдӕ сфӕлмӕн кӕнӕд, къӕвдайы ныхмӕ чи хъуыр-хъуыр кӕны, уыдонӕн. Ӕмӕ хуры ныхмӕ дӕр. Ӕмӕ алцӕй ныхмӕ дӕр. Хуыцау нӕ уарзы хъуыр-хъуыргӕнджыты. Уарзы сӕ, фӕлӕ йӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй хъуыр-хъуыр кӕной та. Афтӕ растдӕр уыдзӕнис. Абон фсымӕртӕ мӕ хотӕ, мах раз ис бӕрӕгбон. Дыууӕ хуызы бӕрӕгбон. Цы хуызы? Во-первых, у Йесо Чырысти райгасы бон, Хуыцаубон. Дыккаджы та у йӕ зындзинӕдты рымысыны бон. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, что абоны бон у Йесо Чырыстийы рымысыны бон. Дыккаджы та абон у Йесо Чырыстийы зындзинӕдты ӕмӕ йӕ мӕлӕты ӕвдисӕн лӕууӕм мах абон. Коринфянам 11:26. «Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет». Иронавӕй зӕгъынӕн. Уымӕн ӕмӕ дам алы хатт дӕр мах куы фӕхӕрӕм йӕ буар ӕмӕ куы фӕнуазӕм йӕ туг, куы фӕхӕрӕм мӕнӕ къӕбӕрӕй ӕмӕ куы фӕнуазӕм ӕссӕнӕй, уӕд мах ӕвдисӕн лӕууӕм Йесо Чырыстийы мӕлӕты тыххӕй. Цалынмӕ не рцӕуа, уӕдмӕ. Мӕнӕ жатвӕй тыххӕй куыд фӕзурӕм, пока сеяние и жатва во все дни жизни этой земли не прекратятся. То же самое ӕз фӕзӕгъдзынӕн, бафӕзӕгъста Йесо Чырысти, цалынмӕ не рбацыди Йесо Чырысти, уӕдмӕ нын мӕнӕ сыгъдау ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Абон мӕ гыццыл бӕлвырддӕр фӕнды лӕууын фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ жулсосты ӕгъдауыл. Куыд нын ӕй амоны Хуыцауы Ныхас ӕмӕ нын ӕй куыд амал кӕны, цӕмӕй йӕ раст ӕмбарӕм. Ӕртыккаджы. Жулсост нысан кӕны фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ махӕн ӕмӕ Йесойӕн сиу уӕвыны нысан. То есть уый нысан, что мах Йесо Чырыстимӕ сиу уыдзыстӕм. Ногӕй та ӕмӕ та ногӕй. Сыппӕрӕм. Уый ма нысан кӕны хӕуи ӕмӕ мах Йесо Чырысти, афтид Йесо Чырыстимӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕхӕдӕг нӕхимидӕг дӕр сиу уыдзыстӕм. То есть мы соединяемся не только со Христом, но и с друг с другом. Уымӕн ӕмӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ Коринфянам 12:12. Ибо как тело одно, но имеет многие члены, и все члены одного тела, хотя их и много, составляют одно тело, так и Христос. Иу буардом стӕм. Мӕнӕ алчидӕр у уыцы буарӕн йӕ хай. Мӕ та жусасты бонмӕ куы рбацӕуӕм, ӕмӕ та ногӕй сиу вӕййӕм нӕ кӕрӕдзимӕ дӕр, мӕ Йесо Чырыстимӕ дӕр. Ӕмӕ суӕм ногӕй та иунӕг буар. Чидӕр зӕгъы, Ермада иунӕг буар нӕ уыдыстӕм, уыдыстӕм. Фӕлӕ та ногӕй мӕ та ногӕй нӕ зӕрдӕтӕ ӕргом кӕнӕм Хуыцаубоны боны, жусасты боны ӕмӕ сӕ ыскарӕм. Ыскарӕм. Жул рӕстӕджы мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ нӕ разы вӕййы жул. Жул. Йесо Чырысти бӕлвырд дӕ зыдта, сахӕм жул хъуамӕ уа, дрожимӕ жул хъуамӕ уа, нӕ дрожӕй жул хъуамӕ уа. Фӕлӕ зӕронд фӕзӕхстӕй зӕгъынӕн, сахӕм жул-иу хордтой Пасхӕйы рӕстӕджы, кожӕн рӕстӕджы. Уыдон-иу хордтой ахӕм жул, ӕмӕ йӕм дрожь, дрожжӕй ницы хӕццӕ кодта ӕппындӕр. То есть без закваски. Пресный хлеб. Ӕнӕнхъизӕнӕй. Ӕмӕ сӕн, сӕн. Куыдӕй зонут, афтӕ Йесо Чырысти йӕ буар ӕвӕры ахӕм бынаты, ӕмӕ ома уый у жул. Йӕ буар у жул. Жул у йӕ буар. Сӕн та у йӕ туг. Йӕ туг у сӕн. Зонут, иу ахӕм момент уыдис, ӕмӕ Хуыцау адӕмӕн зыдта иудейтӕн, чи, дам, нӕ нуаза мӕ туг, мӕ, дам, чи нӕ хӕра мӕ буар. Уый дам мемӕ иу нӕу. То есть уымӕн мемӕ иу уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ йӕ тынг бирӕтӕ ӕфсымӕртӕ мӕ нӕ бамбӕрстой йеуӕд. Ӕмӕ тынг бирӕтӕ йеуӕд уымӕй ашыдысты иуварс. Ма именно хаушы момент Йесо Чырысти загъта, апостол Петр бафарста, «Смах дӕр дам миаг, смах дӕр дам ашӕуын фӕнды мӕнӕй». Ӕмӕ именно йеуӕд загъта Петр, кӕдӕм, кӕдӕм ашӕуын? Уымӕн мӕ дам сӕрды дӕгъӕлтӕ иуылдӕр дӕумӕ сты. Все глаголы вечной жизни у тебя. Дӕумӕ дам сты, мӕ дам кӕдӕм ашӕуын? Абон ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ бирӕтӕ дӕр не мбарынц ногӕй. Иу хатт иу чидӕр ӕрбацыди, афтӕ зӕгъӕм, нӕ уырнӕг. Жусасты ӕмбырдмӕ бахауди, зонут, мӕ куы ӕрбацыди, ме куы федта. О, смах дӕр, дам, сӕн куы нуазут. Раздӕхти мӕ фӕстӕмӕ ацыди. Просто сыстади, раздӕхти мӕ ацыди. Ахӕм удгоймӕгтӕ, конечно дӕр, аргъуанмӕ ӕрбацӕуынц, афтӕ знаете. Шамей фӕстӕмӕ тохтӕ рашыл, афтӕ зӕгъӕм. То есть он пришел для того, чтобы быстро уйти отсюда. Фӕлӕ хӕуыл нал хъуыды кодтам, ӕхсӕ сӕнысон у, Ме сӕ тыххӕй аразын, уырнджытӕ. Зонут. Мах ӕй зонӕм, сӕ тыххӕй аразӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уый у Йесо Чырыстийӕн йӕ зындзинӕдты рымысыны бон. Жусосты бон чи у, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ? Уый у хӕуины сон. Ӕмӕ мах уже Йесоимӕ ӕсиу сты. Амӕй размӕ нӕ аргъуаны хистӕр дӕр загъта, что иннӕ къуырийы уыдзӕнис Жусост. Ӕмӕ алчидӕр, член церкви, алчидӕр уӕ сӕттӕ кодта йӕ зӕрдӕ уыцы гъдаумӕ, мӕнӕ ацы гъдаумӕ сӕттӕ. Уымӕн мӕ Йесо Чырысти афтӕ куы загъта, афтӕ куы загъта, мӕнӕ ацы гъдауы хӕст кӕнут, мӕн рымысынӕн. Уӕд уыцы ныхӕсты фӕстӕ ма ноджыдӕр ӕндӕр ныхӕстӕ уыди, ссӕдзӕджынӕн. То есть аккагӕй йӕ исут ацы ӕгъдау. Ӕз ӕм аккагӕй куыд ссӕуын ерын крестмӕ, фыдӕбон кӕнынмӕ, тухӕнтӕ кӕнынмӕ. Афтӕ йӕ сымах дӕр аккагӕй райсут. Смӕртӕ мӕ хотӕ нӕ йӕ фӕндыди, мӕн ацы чашӕйы нуазын Йесо Чырысти. Мӕ ма йӕ фыдмӕ дӕр куывта, мӕ загъта ахӕм ныхӕстӕ. Мӕ фыд, дӕуӕн дам дӕ бон алцыдӕр у. Дӕуӕн дӕ бон алцыдӕр у, аивварс ма мын кӕн, мӕнӕ ацы нуазӕн мӕнӕй. Хуыцауӕй хатыр курын ӕнцон нӕу. Йесо Чырысти уыди нӕ тӕригъӕд, уый хатыртӕ курын нӕ хъуыди. Фӕлӕ йӕ дӕр бахъуыди ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мах тӕригъӕдджынты тыххӕй зындзинад ахӕссын. Сиа нӕ уагъта, уӕлӕрвты уыдис йӕхицӕн дзӕбӕх. Афтӕ куыд фӕзоныс, мӕнӕ йӕхицӕн хъарм род. Сиа нӕ уагъта, уым лӕууыдаид йӕхицӕн, мӕ уыдаид дзӕбӕх йӕхицӕн. Фӕлӕ нӕ афтӕ тынг бауарзта ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ Хуыцау, что ӕрсыди ӕнӕсыд чызджы сӕрты райгуырдис кӕвдӕсы. Зындзинӕдтӕ федта, адӕмӕн равдыста, куыд хъӕуы сӕрын рӕстдзинадӕй. Бафхӕрдтой йӕ, фефхӕрдтой йӕ, йӕхи адӕм пришел к своим, и свои его не приняли. Зонут, мӕнӕ лӕг йӕхиуӕттӕм куы ӕрбацӕуа, нӕ, кӕй уарзы, кӕй нымайы, мӕ кӕмӕй ӕнхъӕлы афтӕ, что йӕм ум тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Он знает, что его там ждут, что ему там рады. Уый ӕрбацыди ӕфсымӕртӕ хотӕ. И ему там были не рады. Уый хӕуиуынгӕйӕ йӕ зӕрдӕ куы нӕ ристи Йесо Чырыстийӕн. Мӕ-иу куы нӕ ацыди хохмӕ, мӕ йӕ сӕссыг куы нӕ калдта, мӕ фыд, ныххатыр ма сын кӕ, зӕгъгӕ. Ды афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕ ӕмӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, фӕлӕ мӕм ничи ӕнхъӕлмӕ касти. Ӕнхъӕлмӕ нӕ, фӕлӕ суанг марыны онг скодтой мӕн. Сасхаттӕй хъавыдысты марынмӕ, ног фӕзӕхстмӕ ма бӕлвырд ӕркӕсӕм, сасхаттӕй хъавыдысты марынмӕ. Фӕлӕ-иу йӕ рӕстӕг ныман не рцыди, зонут. Хуыцау алцӕмӕн дӕр сӕвӕрдта рӕстӕг. Махӕн дӕр у нӕ рӕстӕг. Алкӕмӕн дӕр, мӕ ном чидӕриддӕр бады, чидӕриддӕр лӕууы, алкӕмӕн дӕр нӕ ис нӕ рӕстӕг. Ӕмӕ Хуыцауӕн бузныг, мах нӕ ацыд рӕстӕг кӕй нӕ зонӕм, ӕви? Чидӕр зӕгъы, о, куы нӕ зонут, куы бӕргӕ куы йӕ зонид, зӕгъгӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, куы йӕ зонӕм, кӕсы бон ссӕуӕм. Уӕд нын тынг зын уыди сӕрын. Тынг зын нын уыди сӕрын бауырнӕдта. Бирӕ причинӕтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, кӕй йӕ нӕ зоны. Алкӕмӕн дӕр нӕ ис нӕ рӕстӕг. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъы, сӕм афтӕ кӕныс ды, удгоймаг, кӕнӕ ӕфсымӕр, кӕнӕ хо, ӕмӕ сӕмӕ афтӕ кӕныс, мӕ дӕ рӕстӕг ӕввахс кӕныс дӕхӕдӕг. К слову, тебе должно умереть через 30 лет, ӕмӕ Хуыцау ма сӕм. Ды твоя ӕввахс кӕныс уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ дыууӕ ӕртӕдзы фӕстӕ уже нал уыдзынӕ. Цы хуызы ӕрбаввахс кӕнын лӕг йӕ мӕлӕт? Цы хуызы? Абон тынг бирӕ фӕндӕгтӕ и лӕг цӕмӕй йӕ мӕлӕт ӕрбаввахс кӕна, уый тыххӕй. Очень много путей. Ӕз нӕрджыты кой нӕ кӕнын смертӕмӕ Мӕнӕ наркомания, пьянство и так далее, уыдон кой нӕ кӕнын. Мӕнӕ мах кой кӕнын, смертӕмӕ хоты. Цы хуызы мах ӕрбаввахс кӕнӕн ис нӕ асыды бон? Йесо Чырысти зӕгъы ахӕм ныхӕстӕ: Не заботьтесь о завтрашнем дне. Ма тыхсут сомбоны тыххӕй. Ерын уӕлдайдӕр фараст сывӕллон кӕмӕн и, уый куыд, куыд хъуамӕ ма хъуыды кӕна сомбон, мӕнӕн ма сӕуыл тыхсон ӕппындӕр. На первый взгляд ахъуыды кӕнджын лӕг, ой, та куыд? Фараст сывӕллон мын имӕ сыл куыннӕ хъуамӕ хъуыды кӕнон, мӕ куыннӕ хъуамӕ переживать кӕнон, мӕ куыннӕ хъуамӕ тыхсон. Вот получается, что Йесо Чырысти куыддӕр ныхӕстӕ кӕны. На самом деле Йесо Чырысти куыддӕр ныхӕстӕ нӕ кӕны. Уый кӕны рост ныхӕстӕ. Кӕд Чырысти зӕгъы, ӕмӕ мо тыхс, уӕд, значит, проблема уый мидӕг нӕй. Проблема мах мидӕг ис. Значит, мах афтӕ доверять кӕнӕм Хуыцауӕн. Гӕнӕнимӕ ссӕуӕм аргъуанмӕ дӕр. Уырнындзинад дӕр нӕм уа, верующий-тӕ уӕм. У нас есть вера, но нету доверия. Мӕнӕ иу сывӕллон куыд уыдис, ӕмбисондӕй, ӕмбисондӕн ӕй зыдтой. Ахӕм бӕстӕйы сордыстадӕм, мӕ сӕм къӕвда рогӕй нӕ уыди, мӕ фермертӕ уыдысты, зонут. Мӕ сын къӕвда куы нӕ уыдаид, уӕд сын низ ӕрзадаид. Мӕ уырнджытӕ атымбыл сты мӕ дам, давай бакувӕм. Бакувӕм, дам, мӕ дам, Хуыцау къӕвда рарвита. Мӕ дам, стиашӕвджыстӕм, рахизджыстӕм, дам, аргъуанӕй ӕддӕмӕ. Ашӕвджыстӕм, дам, этот, в поле пойдем и будем ждать. Мӕ бакуывтой, рахызтысты фӕсӕвынч. Мӕ иу гыццыл чызг уыди, зонут, уый дӕр севӕ куывта. Мӕ сӕхимӕ алыгъди. Моду кӕсын шой кӕдӕм фӕлиздзӕй. Уый сӕхимӕ балыгъди, зонтик рахаста. Зонтик рахаста, зонтик. Мӕ сӕ феййафы, мӕ сӕ баййӕфта. Мӕ куы федтой, уӕд сын сӕ зӕрдӕ бахудти сӕхиуыл, зонут. Сывӕллон, сывӕллоны уырноджинад. Кӕд дӕм тӕккӕ къӕвдауджын, уӕд дӕм зонтик рахӕсс, ныххуылыз дауджынӕн. Хаусы сывӕллоны уырноджинадмӕ гӕсгӕ смӕртӕмӕ гъуыд ӕхсӕв рарвыста къӕвда. Ӕмӕ ирвӕзт ӕрцыдысты. Уый ахӕм гыццыл фӕсномыг ныхас у смӕртӕмӕ гъуыд, фӕлӕ махӕн раз уж мы помолились, кӕд бакуывтам нӕ, уӕд ма йыл ууӕндгӕ дӕр бакӕнӕм. Вера есть осуществление ожидаемого. Уый нӕм ис. Да, бакувдзыстӕм Хуыцау, фӕлӕ нӕм снӕй Ожидаем это, уверенность в невидимом. Ӕви нӕм нӕй. То есть нӕ нӕ уырны, что Хуыцау нын баххуыс кӕны. Бакуывтам, да, Хуыцау. Фӕлӕ ма нӕ хъуамӕ уӕндгӕ дӕр кӕна, что мӕнӕ тӕккӕ ӕвджени къӕвдазӕгӕй. Сракуырдтам хӕйнын дженис. Мӕнӕ сыппӕрӕмы кӕд кӕмӕн интересно у, уӕд журджыстӕм именно кувынджины тыххӕй. Кӕй нӕ фӕнды, уый дӕр ис босы. Шоу кӕнӕ фӕрнӕйзӕгӕй. Смӕртӕмӕ хотӕ абон у диссаджы ответственный бон. Ӕмӕ уӕлдайдӕр уӕ фылдӕр он взрослый адӕм стӕм иууылдӕр. Ӕмӕ адӕм, когда человек начинает отвечать за свои поступки. Израиль раздарды 30 лет. Уыдис совершеннолетие. Вот мӕнӕ зӕгъгӕ, ай у лӕг. Уже считалось, что он мужчина. Абон 18 лет считается совершеннолетний человек. 18 лет. Мамах стам он в основном на фылдӕр стам ответственный. Мӕнӕ Хуыцауы фӕнды сӕмӕ уыцы ответственность. Мах равдисӕм йӕ разы. То есть на самом деле нӕхицӕй куыд дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм, ахӕмтӕ ысуӕм. Бауырнӕт уӕм, йӕхицӕй ничи хъуыды кӕны, мӕнӕ ӕз бынтон ӕвзӕр дӕн, бынтон нӕ бӕззын. Хъуыды кӕнӕм иуылдӕр афтӕ, о, тӕригъӕдджын стӕм Йесо Чырыстийы раз. Фӕлӕ кӕрӕдзимӕ нӕхи барын куы байдайӕм, уӕд окоццӕ бынтон ахӕм ӕвзӕр не стӕм. Не шамага сказал. Уырнонжинод мӕ хъуыддӕгтӕ фӕрсӕй-фӕрсмӕ тынг ӕввахсӕй ссӕуынц. Мӕнӕ лодкӕйыл куыд фӕбадынц, ӕз дыууӕ весло куы и. Афтӕ уырнонжинодӕн ӕмӕ хъуыддӕгтӕн хицӕнӕй сӕвӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ иу веслойӕ куы архайай уырнонжинодӕй, хъуыддӕгтӕ та нӕ. Уӕд лодкӕ йӕ бынаты зилджын афтӕ. Он никуда не будет. То же самое, иннӕмӕй дӕр иунӕгӕй куы архайой дӕр йӕ бынат зилджын. Фӕлӕ дыууӕйыл кончайы, уӕд лодкӕ размашаджы. То есть савины сонын кӕнӕм смӕртӕн худы. Иоанна 6:56. «Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем». Касаемо веры Римлянам 8:9. «Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его». Кудай бозона не в смертном охота сыгдагут не исви. Кудай бозонам, а может мёг неме ноли. А может на тариға тофта қурма система сыгдагут ошиди рогай. Мана нуохта. Офта дэр езун. На тариға те қурмакс фейнч. Уӕд сыгъдӕг мох ныууоз уымӕн ӕмӕ йӕ бон нӕ уымӕн чъизи бынат ссара. Чъизи бынат та схоннизон. Зӕрдӕ. Вот сын человеческий не имеет где преклонить голову. Кӕд бёг нӕ хӕзӕртты кой кодта? Нӕ, нӕ зӕрдӕты кой кодта Йесо Чырысти. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ индикатор у абон, зулсасты бон. Мӕ абон махӕн нӕ хӕс у смӕртӕмӕ хотӕ, кӕд нӕ исты тӕригъӕд хъыгдары, уӕд тӕккӕ дӕр мӕнӕ нӕ зонгӕтыл хъуамӕ лӕууӕм, мӕ Хуыцауӕй хатыр ракурӕм, мӕ йын зӕгъӕм, Хуыцау, ӕз дӕн ничи дӕ разы ӕмӕ ницы. Фӕлӕ мӕ ды дӕхӕдӕг сфидар кӕн ӕмӕ мӕ ссыгъдӕг кӕн, ӕмӕ мӕ саккаг кӕн, цӕмӕй мӕ мӕ тӕригъӕдтӕ ма хъыгдарой. Дӕу фӕдыл дарддӕр сӕ апостол Павел куыд загъта, забывая заднее и простираясь вперед. Апостол Павел кӕсы бирӕ дуне диссаг хъуыддӕгтӕ сарӕзта, кӕсы мӕ уыдис хӕусызуд вӕццӕгӕн не ппӕтмӕ иу дӕр имӕ райса, уый бӕрзонд нӕ уыди апостол Павелмӕ сасуди. Хавидар ма загъта, смерть охота, значит, ему было что, за что просить прощения. Даже у апостола Павла было у него за что просить прощения. Магави захохам забывая заднее и простираясь вперед. Проповедник нищайте хайназаржи, не шалом я яхивал, как это говорится на своей собственной шкуре, если он не почувствует, о чем он говорит. Лично я это прочувствовал на себе, повтезаю. Что Шамая проповедник бомборо, шевжуре. Уитхе, ватчега не хада катар фарады, не борше, ви. Он понимает, о чем говорит. Но ему легче уже донести до тех, до других. Ума нужен чундар, уй бомбор, ума я хада гроши не. Обун в святом на таригата мог тынк гдорыч, запинающий нас грех. Запинающий чуизун. Мене лек фажеже, мем, иши подножке ховаро, ме хохол. В смертем хота Йесо Чырысти зоны мох хологестен. Ӕмӕ орах охован. Афтӕмӕй ноджыдӕр Йесо Чырысти хӕвидӕр зоны, ӕмӕ ма сыстын дӕр ӕмбӕлы. Зонут Иовы чиныджы афтӕ фыст ис: праведник 7 раз упадет и встанет. Новый Завет афтӕ фыст ис: праведник 490 раз упадет в день. Кӕд мийогын боручай куйкен. Сколько раз, говорит, прощать брату моему? Не говорю, говорит, до семижды, но седмижды 70 раз. 7 умножить на 70, простая математика, говорит, 490 раз. Боны мидӕг 490 раз. Дӕр куырхой. Ӕмӕ дӕм сыстынмӕ фӕндонжинот ко. Вот байхъусут ма. Куы нӕ стай, фӕлӕ дӕм фӕндонжинот дӕр хотя бы куы фӕндонжинот мидӕгӕй. Уӕд дын Хуыцау баххуыс кӕнджи. Фӕлӕ дӕм фӕндонжинот куы нӕ ме фсымӕрмӕ хо, уӕд Хуыцау тыхмитӕ нӕ кӕны. Уӕд Хуыцау афтӕ что да тыххӕй сын кӕны. А может, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕ, а может, ты хочешь в луже лежать. Бог говорит, Новый Завет зӕгъы тыххӕй. Свинья, говорит, возвращается, сте куыжы тыххӕй дӕр ма фысти нал жужы. То есть, шайны сонги. Йесо Чырысти фӕнды, цӕмӕй мах ногӕй нӕ къӕхтыл слӕууӕм. Ӕз ӕй зонын, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Ӕз ӕй лично мӕхицӕй зонын, ардӕм бирӕтӕн къордӕй ссӕуынц. Мӕ сӕмӕр сӕмджын къордӕй, сӕ тӕригъӕдтӕ сӕхи дарынц, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ хауи тыххӕй мӕ зӕрдӕ лично мӕнӕ риссы, уымӕн мӕ мӕхӕдӕг дӕр охӕм дӕн. Фӕлӕ мӕ нӕ фӕнды охӕмӕй уӕвын. Мӕн фӕнды синжин, мӕн фӕнды Йесо Чырыстийӕн йӕ зындзинӕдтӕ мысын шингӕнгӕйӕ. Искуы афтӕ искуы уӕ зӕрдӕ мысыдыстут. Хотутӕй нӕ, что мӕнӕ уын зын у, фӕлӕ мидӕгӕй уӕддӕр уӕ зӕрдӕ шин кӕны. Уымӕн ме мбор стосы зындзинӕдтӕ шинжинадмӕ сты. Вот воспоминание страданий Иисуса Христа – это нам к радости. Уымӕн ӕмӕ Йесо Чырысти уыцы зындзинӕдтӕ уый тыххӕй хаста, сӕмӕ махӕн ӕвзӕр ма уа ӕнӕ уый тыххӕй нӕ. Наоборот, сӕмӕ хорз уа махӕн. Афтӕ кӕны ныййарӕг, уарзон мад. Кӕй фӕнды дӕр ам мӕнӕ моделтӕй бафӕрс, любой дӕр мӕн ӕртӕ минут, ды дӕ, дӕ сывӕллоны тыххӕй дӕ сӕр ратджынӕ. Зӕгъжени, конечно, дӕр ратджынӕ. Мӕ ды адӕймаг дӕ, уӕд уагӕр афтӕ Хуыцау та куыд зӕгъы, Хуыцауӕй зӕгъгӕ нал кӕны, уый йӕ бакодта. Бакодта йӕ. Мӕ ма мадӕлтӕ дӕр, мӕ фыдӕлтӕ дӕр тӕригъӕдджын сты. Фӕлӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зондӕй никуы бамбӕрстам. Сыгъдӕг ӕгас Хуыцау йӕ сӕрмӕ куыд ӕрхаста, ӕви мӕ уӕлӕрвтӕй ӕрцӕуын мах тӕригъӕдджынты тыххӕй. Цӕмӕй зон, уымӕн ма Йесойы хуызӕн сыгъдӕг мах не стӕм. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, махӕй кӕронмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бамбӕрстам, цалынмӕ уӕлӕмӕ не ссӕуӕм. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, Йесо Чырыстийӕн бузныг. Стыр лӕвӕрттӕ нын кӕны махӕн, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ уый тыххӕй, мӕн афтӕ куыд фысти Коринфянам, алы ӕхсӕвбон дӕр ӕй фӕкӕсӕм. Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал. И апостол Павел зӕгъы. Фӕлӕ ма стӕй дарддӕр зӕгъы, посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет от чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Ӕрдӕбоны зӕгътон ответственности тыххӕй. Хуыцау домы махӕй ответственность. Цӕмӕй уӕм серьезный уыцы хъуыддаджы мидӕг ответственный. Уый нӕ фӕнды, чтобы мы не рассуждали о теле Божьем. То есть уый фӕнды нӕ Фыд Хуыцау, цӕмӕй мах йӕ Фырт Йесо Чырыстийы тугмӕ относиться кӕнӕм очень серьезно. Кӕсдӕр моменты вӕййы мах худгӕ дӕр акӕнӕм, кӕсдӕр моменты мидӕг хынджылӕг дӕр акӕнӕм, афтӕ нӕхи мидӕг куыд фсымӕртӕ ӕмӕ хоты. Фӕлӕ вӕййы ахӕм моменттӕ, серьезный моменттӕ, кӕдоныл хъӕуы зӕрдӕ раттын мӕ байгом кӕнын. Мӕ дарддӕр ахӕм ныхӕстӕ фыст ис. От того. Открой это место, пожалуйста. От того. От чего от того? От того, что вы есть, едите и пьете недостойно. От того многие из вас немощны и больны. Немощны. Лӕмӕгъ, дӕ бон ӕппындӕр ницы у, мидӕгӕй дӕ уд саст. Адӕймагӕн мидӕгӕй уныни куы, уныни фехъуыстат искуы? Унылый дух сушит кости. Реально адӕймаджы стӕджытӕ ныффӕлмӕн кӕны. Мӕ йӕ бон ницы ницы фӕфӕнды, вообще дӕр полное равнодушие. Ай хуыйны немощный. Мӕ дарддӕр та и больны. И немало умирает. Фыццаг загъта апостол Павел, немощный лӕмӕгъ. Стӕй загъта рынчын. Ӕмӕ в конечном итоге уже ской кодта мӕлӕты кой дӕр. И немало умирает. Мало дӕр, нӕ, немало умирает. Уыцы стыр проблемӕ уыдис Коринфы аргъуаны, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ абон та уыцы Коринфы аргъуан хуыйны аргъуан фарн. Махмӕ здӕх абон апостол Павел, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Уыцы проблемӕтӕ уыди. Махмӕ дӕр уыцы проблемӕтӕ. Уый тыххӕй стӕм мах ӕнкъард, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Уымӕн ӕмӕ аккагӕй нӕ исӕм Йесо Чырыстийы буар ӕмӕ туг. Иуырдыгӕй нын Йесо Чырысти афтӕ зӕгъы, цӕмӕй йӕ аккагӕй исӕм. Иннӕрдыгӕй та нын афтӕ зӕгъы, цӕмӕй ӕнӕзулсастӕй амал кӕнӕм, ма баззайӕм. Такое ощущение создается, афтӕ нӕ хъуыды кӕны, что Йесо Чырысти тынг лӕгъстӕ кӕны махӕн, цӕмӕй мах амал кӕнӕм зулсаст райсынмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон куыд бакастытӕн смӕрт ӕмӕ хотӕ. Посему, кто будет есть пить хлеб сей и пить чашу сию недостойно, виновен будет против тела Христова. А меня чина и соппенда, уый дӕр раст нӕ кӕны смертного. Уый значит, он не безответственно относится к своему духовному состоянию. Он безответственно относится к тому, чтобы не помириться с тем соседом, из-за которого он не берет жусост. Не, или помириться с тем, кто на работе, или там, где учится, или вообще исты бирӕ тӕригъӕдтӕ нымайгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнджынӕн. Алкӕмӕн дӕр йе фсарм дӕр подсказывает кӕны с тем, сыгъдӕг удты. Бафиппайдтай, мах исты тӕригъӕд куы ракӕнат, мах куы ракӕнӕм смертнӕмӕ хъуыды. Ӕмӕ нӕ мидӕгӕй афтӕ тынг-тынг не фсарм куы тӕрхон кӕна. Зонут ӕй, уый афтид не фсарм нӕу. Уый нӕ сыгъдӕг уд хойы стыр кувалдӕй нӕ зӕрдӕ, цӕмӕй йӕ байгом кӕнӕм, ме хсӕвы радтӕм уыцы тӕригъӕд. Мӕлгӕ та сӕмӕ кӕнӕм. Рынчын сӕмӕ кӕнӕм. Апостол Павел куыд зӕгъы, грех он убивает. Зонут ӕй? Грех он убивает. У него свойство. Йӕ куыст ӕви у? Сӕмӕ адӕймаджы мары. Кӕсут ма, ми аккагӕй куы нӕ нымайӕм, куы нӕ исӕм, уӕд нӕ уыцы тӕригъӕд мары, он нас убивает. Фӕлӕ аккагӕй куы исӕм, уӕд нӕ Йесо Чырыстийы туг та сыгъдӕг кӕны ӕмӕ нӕ госӕй госдӕр кӕны. Старая история, ничего нового нету. Грех и Святой Иисус Христос. Тӕригъӕд ӕмӕ сыгъдӕг Йесо Чырысти. Мӕджы кӕй сывзара, хӕуи фӕтӕхуджынис. Я думаю, что делал бы там я, когда б меня на казнь приговорили, на казнь позорную средь бела дня перед людьми к кресту бы пригвоздили. И били бы меня по голове, плевали бы в лицо, смеясь и кривляясь. Смесь желчи с уксусом испили, давали бы мне. Над жаждою моею издеваясь. Проходит холод смертный по спине, когда на миг мое воображение рисует что-нибудь подобное себе, хотя я и достоин осуждения. А Он, Христос, невинный за меня, был осужден на смерть и поругание, и то, что понести должен был я, понес Он сам в смирении и молчании. Я вижу сад. На камне в темноте Христос в мольбе, чело в поту кровавом, себя готовит к смерти на кресте, а я уснул там в стороне направо. Потом я вижу воинов толпу и факелов зловещие горение, и я с толпой кричу: «Распни ему!» И в его взоре вижу всепрощение. Я вижу крест и на кресте Христа, и слышу смех, хулу и оскорбление. Мой дух поработила слепота. Не вижу, что свершается спасение, но нет покоя, сердце знает все, Он умер за меня. И в этом нет сомнения. Я сердце отдаю Ему свое, и из Его руки беру прощение. Какой восторг! Мой Бог, Спаситель мой, сошел с небес и жизнь дарует людям. Как велика любовь и дар ее святой! И кто его приняв, о нем забудет. О, если ты еще в толпе кричишь, и слеп твой дух, как мой был слеп когда-то. Или, может, в стороне ты крепко спишь. Проснись, приди к Христу и стань мне братом. Хуыцауӕн арфӕгӕнӕг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Тынг ӕй фӕнды, цӕмӕй мах ӕнкъард ма кӕнӕм. Нӕ тӕригъӕдтыл ӕнкъард кӕнӕм ӕмӕ нӕхиуыл тӕрхон кӕнӕм, цӕмӕй хамыс тӕрхон кӕнӕм нӕхиуыл, цӕмӕй уым тӕрхонгонд ма уӕм. Кадӕт Йесо Чырыстийӕн ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Кад Фыдӕн, Фыртӕн ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн. Аминь. Ӕвӕццӕгӕн, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ӕрцыдыстӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй Йесо Чырыстийӕ хатыр ракурдзыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дӕр сӕттӕ кӕнӕм.